Jadi bab ini menerangkan tentang tolabul walad, mencari keturunan. Jadi salah satu fungsi tiang rabi niku oleh keturunan. Cekne angsal nopo generasi penerus, ono penerusi rabi. Soalnya lek menungso niku kan jange mati, ngene apa nggih? Idza mata nu Adam ing qata'a amaluhu. Nek kula sampean iki wis mati, amalnya terputus illa min salasin, kecuali 3. Sodakotin jariatin, yang punya sedekah jariah, wakaf masjid, wakaf pondok, wakaf TPQ, wakaf ini namanya sodakoh jariah. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang bisa dimanfaatkan oleh orang banyak, terus menerus manfaat, orangnya sudah meninggal, ilmunya masih manfaat. Nggih kaya Imam Bukhari ngeten niki ngarang kitab Sahih Bukhari, tiange sampun pecah. Terus kitabnya tetap diji. Beliau seakan-akan masih hidup karena masih mengajar kita kitab Al-Bukhari. Awaladin sholihin yad'ulah, atau punya anak yang soleh. Ini perlu nih punya anak yang soleh. Dalam hadis diterangkan bahwa anak yang soleh itu bisa meninggikan derajat di surga. Anak yang soleh bisa meninggikan derajat di surga. Innallaha azza wa jalla la yarfa'ud darajat lil abdi as-solih fil jannah. Sesungguhnya Allah SWT sungguh meninggikan derajat orang soleh di surga. Fa yaqulu ya Rabbi anna li hadhihi. Jadi orang yang soleh ini biasa mawon, kemudian tiba-tiba di surga derajatnya sangat tinggi, mungkin beserta para ulama, mungkin beserta para aulia. Dheweke terkejut, ya Rasulullah, ya Allah, ya Rabbi, anna li hadi, bagaimana saya bisa memperoleh derajat setinggi ini? Yok napa kula saged oleh derajat dhuwure kaya ngeten. Fayaqulu bistighfari waladik lak. Maka Allah berfirman, sebab istighfarnya anakmu kepadamu atau untukmu. Krana anakmu iku ben mari sembayang ndongakno awakmu, Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kadang-kadang dicelukno wong tahlilan, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dengan istighfar seperti itu bisa meninggikan derajat orang tua. Hadis rawahu Ahmad, hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi orang tua kita yang seyukyanya orang soleh misalnya, biasa saja surganya bisa tinggi derajatnya bersama misalnya para wali, para ulama. Duh, kaget, ya Allah, kok saged kula angsal derajat sing kaya ngeten. Dawe pangeran iki disebabno lantaran istighfare anakmu, njalukno sepuro awakmu. Nah, makanya perlu kula sampean setiap saat, setiap detik mendoakan orang tua, walaupun orang tua kita sudah meninggal. Niki perlu nih punya anak, punya anak ngoten. Jadi anak itu bisa meninggikan derajat orang tua. Napa maneh lek anake hafal Quran, masya Allah pun. Meneh-meneh kongkon munggah derajat. Anak itu kon maca Quran, Iqra, wartaki, naik derajat terus.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa duriyatihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil alil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, segunging para sepuh saha bini sepuh ugi para rawuh sedaya jamaah pengajian jihad pagi, pengajian ahad pagi yang semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, mari kita haturkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan rahmat, taufik, hidayah kepada kita semuanya sehingga bisa hadir istiqomah dalam pengajian ahad pagi. Mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat dan salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi pemimpin umat, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babun la yatruku ahlahu lailan idza atala al-ghaibata makhafata ayyukhawinahum aw yaltamisa asaratihim. Babun utawi iki iku bab layat ruk ora kena ndodok mengetuk pintu. Layat ruk ora kena ndodok sapa wong ahlahu ing bojone wong lailan ing dalem wengi. Ida atala nalikane suwe apa al-ghaibatu uta atala nalikane ndawakaken sapa wong al-ghaibata ing lunga. Seorang laki-laki tidak boleh mengetuk pintu malam hari kalau dia sudah safar atau bepergian yang lama. Jadi yatruku niku mengetuk pintu di malam hari. Kalau di siang hari ya dukul bab. Jadi kata yatruku itu khusus untuk malam. Di hadis diterangkan karena Rasulullah SAW toroko atau yatruku aliyan wa fatimata Faqala ala tusalliyani,
Jadi Rasulullah tuh kalau malam mengetuk pintunya Ali dan Fatimah dan beliau berkata, apakah kalian sudah sholat tahajud? Nah, jadi Rasulullah itu kalau malam datang ke rumahnya Ali, Fatimah, kemudian diketuk pintunya, apakah sudah sholat tahajud? Nah, kata yang digunakan itu torokohu. Di sini yatruku, maknanya mengetuk pintu di malam hari. Lah, makhofata ayyukhawwinahum, krana wedi ing yen to nyidraaken. Sapa wong to nyidrani, sapa wong hum ing ahlahu. Awyal tamisa utawa ngepok sapa wong asarotihim ing keplesete ahlahu. Wa finusah lan ing dalam kitab atau lafat yang diriwayatkan yang lain bukan hum tapi hunna. Yukhawwinahunna au yaltamisa asaratihinna. Kenapa tidak boleh kalau habis bepergian jauh lama? Jadi tidak boleh malam-malam datang kemudian mendadak mengagetkan istrinya, moro-moro teko. Takut-takut menciderai mereka atau ketemu asaratnya, mencari-cari kesalahannya. Ayyadunnu khianatahum, menyangka khianatnya mereka. Jadi wong lanang nyono-nyono nek bojone iku duwe selingkuhan. Terus tekone dibengi-bengino, cek ngonangi, ngono iku gak oleh. Yang seperti itu tidak boleh. Wong lanang gak oleh nyurigai wong wedok. Wong wedok semono uga gak oleh nyurigai wong lanang. HP ini sing lanang dicekek karo sing wedok dijokok digolek ya. Duwe kenalan liya ta ora iki. Ono putune wong ayu. Lah iki sapa iki? Lah begitu juga seorang laki-laki kata Rasulullah, ya, janganlah datang mendadak di malam hari kalau dia sudah safar niku lunga sing suwe. Dadi mboten lunga biasa nang Mojokerto, nang Surabaya mulih maneh mboten ngoten, lunga sing suwe. Sampai nginep pirang-pirang dino, nang Jakarta seminggu misalnya, nang Sumatera saulan, nang ini namanya safar. Nah nek ngoten lek mulih gak oleh dadak bengi-bengi. Biyen niku gak ana telepon. Disane kan econg ya. Iki kate mulai SMS ae to telepon bojone. Aku wis kate teko. Dulu mboten, dulu niku ndak ada telepon seperti itu. Lah ini karena baiknya akhlaknya Rasulullah kepada keluarganya supaya tidak mengagetkan keluarganya. Maka nek perlu nek bengi biyen niku turu masjid. Mlebet griya neke injing utawa sore. Makanya babnya di sini bab tentang tidak boleh mengetuk pintu kepada keluarganya atau istrinya di malam hari ketika dia sudah melaksanakan safar yang lama atau bepergian yang lama.
Nah, karena takut menciderai mereka. Maksudnya di situ ada laki-laki yang menyangka atau punya dugaan istrinya khianat. Wayaksifu astarohum. Wayaksifu hal khonu amla. Fayukrahu liman tola safaru ayyuqaddima ala imro'atihi lailan bagtatan. Maka dimakruhkan. Jadi larangannya itu bukan larangan haram, tapi larangan makruh. Dimakruhkan bagi orang yang bepergian lama datang malam-malam mengetuk pintu istrinya secara mendadak. Fa amma man kana safaruhu qoriban, anapun lek lunga niku cedhek ae utawa mboten suwe ya fala baksa, masih mulai bengi nggih mboten napa-napa. Hanya tidak mengagetkan. Haddatsana Adamu haddatsana Syu'batu haddatsana Muharibu ibnu Disarin. Qala ngendika sapa Muharib sami'tu krungu sapa ingsun Jabir ibni Abdillah radhiyallahu anhuma. Qala ngendika sapa Jabir kana ana sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakrahu sengit sapa Kanjeng Nabi ayak tiya ing yen to nekani sapa ar-rajulu wong lanang ahlahu ing bojone lanang to keluargane lanang turukon hale ndodok lawang bengi. Turukon hale ndodok lawang bengi. Diriwayatkan dari sahabat Jabir, beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyukai seorang laki-laki datang ke rumah istrinya mendadak malam-malam. Jadi kalau dulu itu orang perang itu kadang-kadang sampai 3 bulan, kadang-kadang sampai beberapa minggu, itu termasuk safar. Nah ini kalau Rasulullah pulang malam-malam beliau tidak langsung mengetuk pintu, supaya tidak mengagetkan istrinya. Jadi tunggu pagi, mari subuh. Ya kalau sampean ana telepon nek gampang saiki. Dik bukakno lawang, gak ngagetno wis. Lah sing wedok ya wis ngenteni telepone. HP niki ambek turu dikeloni nggih Bu nggih. HP niku lho lek kali film dikeloni dadi lek titit ngono. Oh, didelok. Oh, bojoku iki tak trimone. Halo Mas. Wis teko ndi? Wis dilungkas setengah jam kas teko. Lek ngoten mboten napa-napa. Nggih. Alasannya kan takut mengagetkan mereka. Juga tidak boleh mempunyai perasaan istrinya punya selingkuhan atau berkhianat sehingga perlu datang mendadak. Mboten angsal ngoten. Nggare rumah tangga mboten sae kalau ada saling mencurigai. Mboten angsal, ndak boleh. Kenapa ndak boleh datang malam? Karena ada perasaan seperti itu. Sing lanang nyurigai sing wedok. Sing wedok nyurigai sing lanang. Ndak akan tenang keluarganya. Oh, curiga terus. Sing lanang yo ngono, sing wedok karo lho HP-ne. Daweloki. SMS e sapa ae sing mlebu diwaca kabeh. Nah, ya diusahakan saling percaya karena sudah suami istri.
Haddatsana Muhammad ibnu Muqatil akhbarana Abdullah akhbarana Asim ibnu Sulaiman anis Sya'bi annahu setune Sya'bi iku sami'a krungu sapa Sya'bi Jabir ibna Abdillah ing Jabir bin Abdillah yaqulu ngendika sapa Jabir kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza atala nalikane suwe sapa ahadukum salah sijine ira kabeh al-ghaibata ing pelungan falayat ruk mongko aja ndodhok lawang sapa ahad ahlahu ing bojone ahad lailan ing dalem bengi. Diceritakan dari Jabir bin Abdillah beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kalau salah seorang di antara kalian itu lama bepergiannya, maka jangan mendadak datang mengetuk pintu istrinya di malam hari. Nah, iku nggih larangan, tapi larangan makruh. Larangan apa? Larangan itu ada yang larangan makruh, ada yang larangan haram. Ini masalah nopo akhlak pendidikan yang baik, memperlakukan istri secara baik. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahli. Sebaik-baiknya kalian adalah yang paling baik kepada istrinya. Wa ana khairukum li ahli, dan saya adalah yang paling baik kepada istriku, kata Rasulullah ngoten. Babu tolabil waladi utawi iki iku bab nerangno nyuprih anak, mencari anak. Haddatsana Musaddad an Husaimin an Sayyarin an Sya'bi an Jabirin kala ngendika sapa Jabir kuntu ana sapa ingsun iku ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ing dalem siji perang. Falamma qafalna mongko semangsane bali sapa kita ta'ajjal tu mongko kesusu sapa ingsun ala bairin ing atase unta qatufin kang lambat. Falahika mongko nututi ni ing ingsun sapa rakibun wong kang numpak min khalfi saking mburi ingsun. Faltafattu mongko noleh sapa ingsun faizan mongko nalikane iltafatu ana utawi ingsun iku bi Rasulillahi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ma yujiluka ma utawi apa iku yujilu nggegekaken ka ing sira. Kultu ngucap sapa ingsun inni sedene ingsun iku hadisu ahdin anyar mongso diursin kelawan dadi kemanten. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fabikron mongko ing perawan tazawwat rabi sira amsayiban utawa rondo. Kultu ngucap sapa ingsun bal sayiban balik sayiban rondo. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fahala jariatan mongko kenapa ora perawan utawa wadon enom tula ibu dulinan sira ha ing jariyah wa tula ibulan durian sapa jariyah ka ing sira. Kala ngendika sapa rawi falamma qadimna mongko semangsane wis teka sapa kita dhahabna mongko budal sapa kita linat hula drapun mlebu sapa kita faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi amhilu nyerantekno sira to tunggu
nyrantekno sira kabeh hatta tadkhulu hingga mlebu sira kabeh lailan ing wengi ai isaan tegese wengi likai tamtasito supaya surenan sapa asyak satu wadon kang dawul-dawul rambute wa tastahidzalan siap-siap sapa almughibatu wadon kang ditinggal lunga qala wa hadatsani as-siqatu annahu qala fi hadzal hadis al-kaisa ana ustune Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fi hadzal hadis ing dalem hadis al-kaisa sing pinter to netepono ing pinter al-kaisa netepono ing pinter yakni al-walada anak yakni ya Jabir Jabir yakni ngarapaken sapa Kanjeng Nabi al-walada ing anak. Diceritakan dari Jabir bab menerangkan tentang mencari keturunan ndolek anak ndolek keturunan sing soleh. Diceritakan dari Jabir, kata Jabir, dulu saya bersama Rasulullah SAW dalam satu peperangan. Maka ketika kembali aku kesusu, saya tergesa-gesa. Tapi unta saya ini jalannya lambat. Kemudian saya bertemu dengan Rasulullah. Rasulullah menyusul. Rasulullah untane cepet. Untaku lambat. Tak toleh dadak Kanjeng Nabi. Kata Rasulullah, "Mayuk jiluka Jabir." Apa yang membuat kamu tergesa-gesa? Ya Rasulullah, kula niki tas rabi jadi Rasul Jabir ngoten. Ya Rasulullah, kula niki tas rabi inni hadisu ahadin bi ursin. Kata Rasulullah, fa bikron tazawatta am sayyiban. Awakmu rabi prawan apa rabi rondo? Tirose Jabir bal sayyiban. Mula rabi rondo Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi, fahala jariatan, kenapa tidak perawan sehingga kamu bisa bermain-main dengannya dan dia bermain-main dengan kamu. Niki pun kula nate kula terangaken. Jadi bab ini menerangkan tentang tolabul walad, mencari keturunan. Jadi salah satu fungsi tiang rabi niku oleh keturunan. Cekne angsal napa generasi penerus, ono penerusi rabi. Soale lek menungso niku kan jange mati, nggih napa nggih? Idza matab nu Adam ing qata'a amaluhu. Nek kula sampean iki wis mati, amalnya terputus illa min salasin, kecuali 3. Sedekatin jariatin, yang punya sedekah jariah, wakaf masjid, wakaf pondok, wakaf TPQ, wakaf ini namanya sedekah jariah. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang bisa dimanfaatkan oleh orang banyak, terus menerus manfaat, orangnya sudah meninggal, ilmunya masih manfaat. Nggih kaya Imam Bukhari ngeten iki ngarang kitab Sahih Bukhari, tiange sampun pecah. Terus kitabnya tetap diji. Beliau seakan-akan masih hidup karena masih mengajar kita kitab Al-Bukhari. Awaladin sholihin yad'ulah, atau punya anak yang soleh. Ini perlu nih punya anak yang soleh. Dalam hadis diterangkan bahwa anak yang soleh itu bisa meninggikan derajat di surga. Anak yang soleh bisa meninggikan derajat di surga. Innallaha azza wa jalla,
la yarfa'ud darajat lil abdi as-shalih fil jannah. Ya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sungguh meninggikan derajat orang soleh di surga. Fa yaqulu ya rabbi anna li hadhihi. Jadi orang yang soleh ini biasa mawon, kemudian tiba-tiba di surga derajatnya sangat tinggi, mungkin beserta para ulama, mungkin beserta para aulia. Dheweke terkejut, ya Rasulullah, ya Allah, ya Rabbi, anna li hadi, bagaimana saya bisa memperoleh derajat setinggi ini? Yok nopo kula saged oleh derajat dhuwure kaya ngeten. Fayaqulu bistighfari waladik lak. Maka Allah berfirman, sebab istighfarnya anakmu kepadamu atau untukmu. Krana anakmu iku ben mari sembayang ndongakno awakmu, Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kadang-kadang dicelukno wong tahlilan, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya. Dengan istighfar seperti itu bisa meninggikan derajat orang tua. Hadis rawahu Ahmad. Hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi orang tua kita yang seyukyanya orang soleh misalnya, biasa saja surganya bisa tinggi derajatnya bersama misalnya para wali, para ulama. Duh, kaget. Ya Allah, kok saged kula angsal derajat sing kaya ngeten. Dawe pangeran iki disebabno lantaran istighfare anakmu, njalukno sepuro awakmu. Nah, makanya perlu kula sampean setiap saat, setiap detik mendoakan orang tua walaupun orang tua kita sudah meninggal. Niki perlu nih punya anak, perlu punya anak ngoten. Jadi anak itu bisa meninggikan derajat orang tua. Napa maneh lek anake hafal Quran, Masya Allah pun. Meneh-meneh kongkon munggah derajat. Anak itu kon maca Quran, Iqra. Wartaki naik derajat terus. Masya Allah. Lah terus kebaikan lagi kalau punya anak soleh, wong tua ya oleh pujian, yang sepuh nggih angsal pujian. Anaknya berprestasi misalnya, anaknya misalnya hafal Quran misalnya, Masya Allah, wong tuane oleh pujian juga. Anaknya sapa? Cari bapak nih, anakku iku. Cari ibu nih, aku sampean gak melok anak ngono. Anakku iku. Tapi dia dapat pujian orang tuanya karena anaknya soleh. Anaknya jadi dokter, wong tuane melok bangga. Orang tuanya ikut bangga. Nah ini perlunya menikah dan punya anak. Makanya kata Rasulullah al-kaisa yani al-walada, kalau menikah usahakan punya anak. Cuma kayak nikahan toh. Makanya kata Rasulullah, tanya tadi sama Jabir, kamu menikah perawan apa menikah janda? Janda ya Rasulullah. Fahala bikron, kenapa tidak perawan? Ada kelebihan atau keutamaan menikahi perawan. Kata Rasulullah, alaikum bil adkar. Ini kalau menikah pilihnya yang masih perawan. Fa innahunna a'dzabu afwahan. Karena yang perawan itu omongannya lebih manis.
wa arhaman, dan rahimnya itu masih suci, masih memungkinkan mempunyai banyak anak. Wa ardo bil yasir, dan lebih ridho dengan belanja yang sedikit. Ngoten, ini kelebihannya perawan ini. Jadi ngomong sing elek niku mboten patek wani. Nggih. A'dzabu afwahan. Nah nek rondo nggih biasa lek rondo. Soale wis tau rumah tangga. Nek perawan kan mboten patek wani. Kecuali arek sing nakal. Siji maneh niku pun. Rahimnya lebih suci, lebih berpotensi mempunyai banyak anak. Kata Rasulullah, tazawwadu al-wadud al-walud. Menikahlah perempuan yang penuh kasih sayang, yang berpotensi mempunyai banyak anak. Jadi wong biyen banyak anak, banyak rezeki. Banyak anak, banyak rezeki. Alhamdulillah, nggih Bu. Banyak anak, banyak rezeki. Jadi wong saiki banyak anak tambah sumpek. Lah nggih, lah yang nomor 4 ada kelebihan lagi, fahalla jariatan tula ibuha wa tula ibuka. Jadi lebih romantis karena biasanya itu cinta pertama. Suami pertama, istri pertama itu wis gak ono bandingane ngono. Gak ono bandingane. Qala falamma qadimna dhahabna linadkhula faqala amhilu. Barang pun kate tutuk omah, kata Rasulullah tunggu dinteni kene sik, gak oleh langsung mlebu. Rombongan berhenti di masjid atau di endi, kemudian ada utusan yang memberitahu nang kene omah-omah iku, rombongane Nabi yang ikut perang apa gitu. Iku malam ini datang. Sekarang masih istirahat di desa sebelah. Sebentar lagi datang. Supaya napa? Likai tamtasito asyaisatu. Supaya wanita-wanita yang rambutnya kusut bisa ada waktu untuk bersuri dan mempersiapkan diri karena suaminya akan datang. Duh, sampai sakmono nggih. Dulu ngoten niku. Dadi mboten langsung teko. Kata Rasulullah, tunggu dulu di sini. Istirahat dhisik ten desa sebelah. Kemudian ada seorang yang disuruh memberitahu ke rumah-rumah rombongan itu, bojo sampean katen dugi. Sakniki tasik ten desa mriko. Rasulullah mau datang beserta rombongannya. Sakniki tasik ten desa sebelah. Jadi istri-istri yang menunggu beberapa hari, beberapa minggu, beberapa bulan, akhirnya bersiap-siap menyambut suaminya dengan keadaan yang terbaik. Sing ambune gak enak dikai lenga wangi, sing rambute kusut disureni, sing pakaiane suwek-suwek ganti sing apik. Ngoten lho Bu, menyambut suami. Dadi panjenengan iki lek ana suamine iku aja sing elek tok digawe. Nggih, gak tau gawe wangi-wangi, lek ana bojone liyane ambu kelek ae. Gak tau gawe pakaian sing apik digawe lunga tok. Lek karo bojone gak tau sing apik, sing dituduhne iku sing penguk-penguk tok.
Boten ngoten aturan Islam. Aturan Islam menyambut suami dengan keadaan yang terbaik. Nggih. Mane suwe gak ketemu. Sing lanang mari lunga suwe, yang bagus. Persiapan dulu. Mandi, rambutnya disuri, pakai wangi-wangi, nggih Pak nggih. Nggih. Masya Allah. Jadi di rumah pun begitu, kalau ada suami usahakan ya yang bagus. Kayak manten anyar ngoten lho ya. Kayak manten anyar ngoten lho Bu. Ini seneng manten anyar niku, masyaallah. Sing lanang sayang, sing wedok sayang. Masyaallah. Nggih, lek manten lawas jeje maneh wis ya. Nek manten anyar kate ngentut ta didelikno nyingkre dhisik nggih Bu. Nyingkre dhisik ana bojone. Ndelik marang ngentut. Nek manten lawas mesti ngarepe bojone prat-prot. Lah, aturan Islam ini tunjukkan yang terbaik untuk suamimu, untuk istrimu. Qala wa hadatsana as-siqa anau qala fi hadzal hadisi al-kaisa. Juga memberitahukan kepadaku as-siqatu, jadi perawi yang dipercaya, bahwa Rasulullah SAW dalam hadis ini berkata atau bersabda, al-kaisa ya Jabir, al-kaisa ya Jabir. Ya. Kais ini artinya pinter, tapi maknanya di sini al-walada. Kalau menikah hendaknya punya anak, maksudnya begitu. Kalau menikah hendaknya punya anak ini. Rasulullah bilang al-kaisa. Dalam hadis dikatakan ada al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang pandai itu orang yang merendahkan hawa nafsunya, mengendalikan hawa nafsunya dan beramal untuk kehidupan setelah mati. Itu jenis al-kais, pinter. Haddatsana Muhammad ibnu Walid, haddatsana Muhammad ibnu Ja'far, haddatsana Syu'batu an Sayyarin an Sya'bi an Jabirin ibni Abdillah radhiyallahu anhuma anna nabiyya sunni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi idza takhalta nalikane mlebu sira lailan ing dalem siji wengi fala tadkhul mongko aja mlebu sira ala ahlika ing atase bojo ira hatta tastakhida hingga siap-siap sapa almughibatu wadon kang ditinggal lunga wa tamtasita lan surenan sapa asai satu wadon kang ruwok-ruwok rambute. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falaika mongko netepono sira bil kaisi kelawan anak, al kaisi tegese anak. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kalau kalian masuk kepada istri kalian di waktu malam, janganlah masuk rumah terlebih dahulu sehingga istri-istri kalian atau wanita yang ditinggal pergi tersebut bersiap-siap dan bersuri atau bersisir. Jadi kalau menyambut suami itu usahakan yang terbaik. Dan beriki bahasan ini namung ngoten mempersiapkan wanita yang ditinggal pergi dan bersuri. Artinya ya sak teruse wong gawe wangi-wangi, ya macak sing ayu. Krana bojone kate teka. Insyaallah manten anyar maneh krana mari ditinggal lunga. Engko mari manten anyar meteng maneh. Mari meteng maneh duwe anak. Ngoten lho maksude niki. Fa'alaika bil kaisi. Taba'ahu Ubaidullah.
manut hu ing hadis sapa Ubaidullah an Wahbin an Jabirin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil kaisi ing dalem lafat al kaisi. Babun utawi iki bab nerangno tastahidu siap-siap sapa al mughibatu wadon kang ditinggal lunga wa tamtasitu lan surenan sapa asai satu wadon kang dawul-dawul rambute. Haddatsana Ya'qub ibnu Ibrahim haddatsana Husaimun akhbarana Sayyarun ani Sya'bi an Jabir ibni Abdillah qala ngendika sapa Jabir kuna ana sapa kita iku ma'an Nabi sertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghuswatin ing dalem siji perang. Falamma qafalna mongko semangsane bali sapa kita kuna ana sapa kita iku qariban parek minal Madinati saking kutha Madinah ta'ajjal tu mongko kesusu sapa ingsun ala bairin ing atase unta li kedue ingsun kotufin kang lambat falahika mongko tetemuni ingsun sapa rakibun wong kang nunggang min khalfi saking mburi ingsun fana khasa mongko nahan sapa rakib bairi ing unta ingsun bi anazatin kelawan tongkat kanat kang ana apa anazah ma'ahu sertane rakib basara mongko lumaku apa bairi unta ingsun kaahsani makaya baguse barang anta utahe sira qura'in wong kang ningali minal ibili saking unta. Faltafattu mongko noleh sapa ingsun faidan mongko ari kalane noleh sapa ingsun ana uta ingsun iku bi Rasulillah tetemu kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakultu mongko ngucap sang ingsun ya Rasulullah Rasulullah inni hadisu ahdin sedune ingsun iku anyar mongso bi ursin kelawan dadi manten. Qala atazawwatta ana ta rabi sira atazawwatta ana ta rabi sira kultu na'am nggih. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi abikron ana ta perawan am sayyiban utawa rondo. Kala ngendika sapa Jabir kultu bal sayyiban balik kula rabi rondo. Kala fahala bikron mongko kenapa ora perawan tula ibu kang dolanan sira ha ing bikron wa tula ibu lan dolanan sapa bikron ka ing sira. Qala falamma qadimna mongko semangsane tumeka kita dhahabna mongko budalan kita linat hula drapun mlebu kita faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi amhilu nyerantekno sira to tunggula entenono hatta tadkhulu hingga mlebu sira lailan ing bengi ai isaan tegese isa dikai tamtasito supaya surenan sapa asa isatu wadon kang dawul-dawul rambute watas tahidda lan siap-siap sapa almughibatu wadon kang ditinggal lunga. Diulangi lagi hadis diriwayatkan oleh Jabir bin Abdillah ketika di suatu peperangan cepat-cepat mau pulang ontanya berjalan lambat disusul oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa kok cepet-cepet? Nah, ya Rasulullah kula niki enggal dados manten. Nanti kula niki cepet-cepet. Awakmu rabi ta? Nggih. Lah rabi apa? Oh, perawan apa? Rondo. Kula rabi rondo. Nah, kata Jabir itu hadis yang lain itu menyatakan derek kula niki kathah. Jadi derek kula niki kathah. Jadi kula rabi rondo niku kali cek saged momong derek-derek kula. Jadi ada fungsi yang lain. Masih rondo ku ya ana keutamaane, nggih. Omane rondo sing duwe anak yatim, nulung sampean, nggih. Nulung. Nah, niku cedhek nang Kanjeng Nabi menemani malahan. Jadi ada keutamaan rabi perawan, ada keutamaan rabi rondo. Kata Jabir, kula niki kathah
dulure oke wedok ngoten. Nah supaya saged momong kula rabi sing rondo. Kula kuwatir lek kula rabi prawan ngurusi kula tok. Nah, dulur kula mboten kaupen. Ngoten. Alasan Jabir. Nah, kemudian mau masuk rumah kata Rasulullah, amhilu, tunggu dulu sampai malam lah, isya, tunggu sampai isya. Biarkan istri-istri kalian bersiap-siap terlebih dahulu. Babun utai kubab nerangno wala yubdina zinatahunna illa li buulatihina. Lan ora kena ngatonaken sapa wadon zinatahuna ing perhiasane wadon illa kejaba li buulatihina maring pira-pira bojo lanange wadon. Ila qaulihi maring dawe Allah lam yatharu ala auratin nisa, dawe Allah lam yatharu ala auratin nisa. Haddatsana Qutaibatu ibnu Sa'id haddatsana Sufyan an Abi Hazim qala ikhtalafa persulaian sapa annasu menungso bi ayyi sain kelawan apa suwiji-wiji duwiyah den obati apa jurhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam catune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Uhudin ing dalem perang Uhud. Basa alu mongko takon sapa kaum Sahal ibni Sa'id As-Sa'idiyah wa kana lan ana sapa Sahal iku min akhiri man saing akhire wong sahabat bakia kang tetep apa man min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati ana Madinah. Faqala mongko ndika sapa Sahal wa ma bakia lan ora tetep minan nasi saing menungso sapa ahadun wong siji aklamu kang weruh sapa ingsun bihi aklamu kang luweh weruh bihi kelawan ma syai'in duwiya bihi kelawan syai'in duwiya mini tinimbang ingsun. Kanat ana sapa Fatimah tu Siti Fatimah alaiha salam iku taksilu masuwi sapa Fatimah adama ing getih an wadhihi saking wajahe Kanjeng Nabi wa aliyun utawi Ali iku yakti nekaaken sapa Ali bil mai kelawan banyu ala tursihi ing atase tamenge Ali fauhida mongko den alap apa hasirun kloso fahurrika mongko den bong den obong apa hasir fahusia mongko den bobokaken bihi den boboi bihi kelawan hasir apa jurhuhu catune Kanjeng Nabi. Diceritakan tentang perang Uhud. Jadi perang Uhud itu dinamakan Uhud karena bertempat di Jabal Uhud 5 km dari kota Madinah. Itu ada satu bukit atau gunung yang dinamakan bukit atau gunung Uhud. Nek kula panjenengan sampun lunga kaji insyaallah sampun nate ziarah syuhada Uhud ya. Jadi peperangan ini terjadi tanggal 7 Syawal tahun 3 Hijriah. Jadi 3 tahun setelah Nabi hijrah, setahun setelah perang Badar. Nah, jadi perang Badar umat Islam menang. Pada perang Uhud ini orang musyrikin itu mau balas dendam. Jadi 700 orang Islam melawan 3.000 kaum musyrikin. Nah, awalnya orang Islam yang menang. Awalnya orang Islam menang karena mengikuti perintah Nabi. Rasulullah tempatkan 50 orang pemanah. Jero saat niki niku sniper. Sniper niku penembak jitu di atas gunung. Di 50 orang di atas gunung. Jangan sampai turun sebelum aku perintahkan turun atau perang sudah benar-benar
usai. Nah, benar yang 50 orang ini menjaga pasukan itu supaya tidak diserang dari belakang. Benar, awal mulanya umat Islam menang, pasukan musyrik terdesak. Barang wong musyrikin wis kalah, terus kelihatan harta-harta, budak-budak wanita. Jari sing nek dhuwur gunung wis menang. Ayo mudhun. Ate njukoki harta rampasan atau budak-budak wanita. Makanya kata Al-Qur'an minkum mayyuridud dunya. Nah, turun semuanya di situ, kemudian kaum musyrik yang dipimpin oleh Khalid bin Walid, pasukan berkudanya. Nah, ini kesempatan ini, yang di atas gunung sudah turun, dia muter, kemudian menyerang dari belakang. Wis pontang-panting umat Islam. Pontang-panting, termasuk Rasulullah SAW niki mengalami luka yang luar biasa sampai giginya rontok, sampai kemudian wajahnya berdarah-darah. Lah diceritakan dalam hadis ini ya, orang bersilang pendapat tentang luka Rasulullah diobati dengan apa. Luka Rasulullah diobati dengan apa? Bi ayyi syai'in duwiya jurhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pada perang Uhud. Ya. Jadi kenapa kalah? Karena tidak mentaati Rasulullah. Jadi sunnahnya Rasul itu ditaati, perintahnya Rasul ditaati, insya Allah umat Islam selalu menang. Kalau meninggalkan sunnahnya Rasulullah, meninggalkan perintahnya Rasulullah, kalahan. Jadi kalau taat kepada Allah, taat kepada Rasul ini insya Allah menang. Lalu wong dikongkon nang dhuwur gunung ojo mudhun kok mudhun dhisik. Jadi menyebabkan 70 orang muslim meninggal dunia, mati syahid. Di antaranya juga Sayyidina Hamzah, ya. Sayyidina Hamzah. Sangat sedih Rasulullah SAW. Ya ini gara-gara 50 orang yang tidak mentaati perintah Rasulullah, akhirnya kalah. Sampai Rasulullah pun diberitakan pada waktu itu mati, wafat. Sehingga orang musyrikin itu bergembira sekali pada Rasulullah masih hidup. Dan beliau sudah terluka. Nah, Sahal ditanya, dengan apa Rasulullah diobati? Nah, kata Sahal, para sahabat sekarang sudah tidak ada, tinggal saya saja. Mungkin saya lebih tahu ini. Dulu Fatimah alaihissalam taksilud dama an wajhihi, yang membasuh luka Rasulullah di wajahnya adalah Fatimah. Jadi sing ngresiki getiye atau darahnya dari wajah Nabi yang mengucur adalah Fatimah. Kemudian Sayyidina Ali itu yang mengambilkan air dengan perisainya. Jadi tameng niku bunder terus ana lak rada melengkung ngeten. Nah, sing di tengah ini ana cekelane. Nah, iku tameng. Kali Sayyidina Ali digawe mendet toya. Sayyidina Ali mengambil air dengan tamengnya, Fatimah yang membersihkan lukanya. Kemudian fa'ukhidah hasirun, diambillah tikar, dibakar tikar tersebut, kemudian bakaran dari tikar itu untuk mengobati luka Rasulullah. Jadi biyen niku kloso mendong. Nih. Kloso napa? Kloso mendong. Tasih eling njenengan ya. Lah niku dibong. Terus mantun ngoten awune digawe mboboki lukanya Rasulullah biar mampet. Nah, ngoten. Wis tomboe sembarang mung marasno Gusti Allah. Nggih napa nggih? Wis marasno Gusti Allah.
Nah, saiki sing heran saiki, ono nang masjid dilarang barang iki yo gara-gara Covid. Nggih napa nggih? Wis gak usah wedi Covid wae nang masjid ngono mawon. Nggih. Wae nang masjid kok kalah karo Covid ana. Di hadis-hadis itu kan diterangkan kalau bala atau penyakit itu bisa menyingkir kalau masih ada umarul masajid, orang-orang yang meramaikan masjid. Kok saiki mana masjid kate jere ditelusuri di anu ojo nang masjid ya tambah kena penyakit gak nang masjid ya nang masjid ae. Cek waras jauh nang Gusti Allah. Sing gawe penyakit Gusti Allah, sing marasno Gusti Allah. Sing ngoten mawon, gak usah wedi-wedi corona. Ya protokol kesehatan ya tetep ae protokol kesehatan mboten napa-napa, tapi nang masjid tetep ke masjid biar masjidnya tetep ramai. Masjidnya sepi, gak ono sing iku sing dikarepno wong komunis iki ngoten niku. Masjid cek sepi, gak ono wong ndonga maneh iki dikarepno wong komunis iki ngono iku. Jadi iki tetep saja ke masjid. Hari raya Idul Adha tetep riyoyoan. Salat Idul Adha. Ada pemerintah misalnya menyuruh kita untuk protokol kesehatan, ya kita patuhi protokol kesehatan, tapi tetap kita jalankan sholat Idul Adha. Ngoten. Jadi tetap masjid diramaikan. Mboten malah ditinggal masjidnya, bayang nomah. Krana wedi Covid. Wedi nang Allah apa wedi nang Covid? Ngoten lah. Ini akan terus saja masih ada penyakit ini. Kita minta kepada Allah, lebih mendekatkan diri kepada Allah supaya dihilangno kali Gusti Allah. Ampun malah ngadoh, malah kena penyakit. Jadi di hadis-hadis itu diterangkan bala atau penyakit itu bisa tersingkir kalau masih banyak umarul masajid, orang-orang yang memakmurkan masjid. Allah marah, Allah akan mengazab suatu kaum. Tapi ketika Allah melihat masih banyak umarul masajid, orang yang datang ke masjid, enggak jadi diadab. Kemarahannya mereda. Nah, di hadis diterangkan begitu. Jadi sebetulnya tombone corona itu ya malah ning masjid malahan nggih. Malah ning masjid. Mulai masjid kok ninggal. Wah iki gak cocok karo hadise Kanjeng Nabi. Wah, Ustaz kalau begitu kan enggak taat pemerintah. Ya taat pemerintah, protokol kesehatan dilaksanakan, tapi kegiatan keagamaan yakni masjid jangan ditinggal. Iki lek masjid kosong sing keplok tiang non muslim, yang komunis masjid kosong lagi kapok wong Islam. Mboten tetep harus diramaikan masjid karena disitulah Allah menurunkan obat, disitulah Allah meredakan kemarahannya karena masih melihat banyak orang-orang yang memakmurkan masjid. Wallahu a'lam bissawab. Mugi-mugi manfaat barokah. Kula dongaaken sedaya saged istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma bi nurika ihdadaina wa bi fadlika istaghnaina bika asbahna wa amsayna dzunubana baina yadaika ya Hanan ya Mannan nas'aluka min fadlikal aman al aman min zawalil iman wal afwa amma madawakan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa du'a mustajaba wa rizqan katsiran halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiyata wal mu'afata daimata fid dini wad dunya wal akhirah
Allahumma aftah lana wa awladana wa dzurriyyatana wa jama'atana futuhal arifin wa futuhal anbiya'i wal mursalin wa futuhal malaikatikal muqarrabin. Allahumma ja'al lana wa awladana wa dzurriyyatana wa talamidana wa jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlit tuqa wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyamin al-syarri wad-dharri wad-dughyan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal awwali muk. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes.